sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arjeq laer kur-awr yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-air Miqyaer-euq dawq yaerbof gui-awr nae-euq ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf mir-a. Ngar Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23-anr nae gui-awr nae ghaq yur-awr ghaq bifmawf nya. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 aer-eu, Hawde, miqdav dafshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aermawf-eu mae. Dawq heudawq Irsaqyar nae, Irsaqyar sanqbof deuvma 7 deuvzaq 14 lafkhoer boftaq-euq dawq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae byanlar-euq mae. Irsaqyar Sanqpaq Yeqsur maqdaefle minav-aer, 750 khof jav ngae daefyaf-awr, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar aqyawf-anr bi noeqdov-awr nae, miqdav dafshawr tiq ghaq, zaqmiq aqbur zaqguq tiq ghaq, zaq tsaevler-awr nae zaq tiq ghaq ciq taef-a. Daefle-euq zaqnanq heughaq-anr Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu laer aermawf-eu Ermaqnoeqlar laer kur taef-a laer aertaq-euq mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu heu-aq, Heqbyaer dawq nga. Heqbyaer dawq Ermaqnoeqlar laer aer-eu heu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aermawf-eu mae. Aqdui Kalizaq, aqdui Aqkaq Kalizaq, Heqbyaer dawq yawqdawq yawqkhawf zmqluf ma. Yawjeq majeq, Haleluya laer aernar, teukhawf Heqbyaer dawq mae. Haleluya laer aernar, Miqyaer-anr jaceuq ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Haleluya laer aerngae, Miqyaer jaceuq ma laer aermawf-eu lof-aer durni, Ermaqnoeqlar laer aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Heqbyaer dawq Haleluya taef-aer maqngeur, Ermaqnoeqlar taef-aer maqngeur, Aqmeq laer aer-eu heudawq khawfni-euq Heqbyaer dawq nga. Aqmeq laer aernar, guiqlanq sharsaq-eu ma de. Aqkar nar myavnuiv byae ma de laer aermawf-eu maqngeur-a. Aqmeq laer aernar, teulof-aer aermawf-eu ma, teulof-aer jan ma, teulof-aer ngaeqmawf-eu ma, teulof-aer hageuf ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Aqmeq laer aer-eu khawf dawqtsuif jav-awr, Haleluya aer-eu khawf dawqtsuif jav-eu lof-aer, Ermaqnoeqlar laer aer-eu khawf dawqtsuif jav-eu mae. Teumirnae, Ermaqnoeqlar laer aer-eu heudawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq bala 12 siq tiqsiq deqseq baqbala-aq, dawqcar khawf jav, dawqmaeq maeq-eu khawf, teu khawf maeq nar, dawq teudawq zmq myaq-eu 12 siq bala-anr zmq myaq-eu mae. Aerkhawf, 12 siq bala-anr taef-aer maqngeur-eu, tiq khof khof lanni zmq nya mae de. Yawqjawr navluf, yawqnan navluf zmq nya mae de. Haleluya, Aqmeq laer aqdui yawqjawr navluf, yawqnan navluf zmq nya-eu lof-aer, Ermaqnoeqlar laer aer ngae tiqjawr, ngar jan ma, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Ermaqnoeqlar laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae de laer dawq ngaeqghae-eu zawr muiq-eu dawq khawf pyeuf-eu mae. Teumirnae, hae iqnan Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer hae heu ngaq dawq, aqyawf dawq aqyawf-aer dzawgeuf-eu jeq dawqtsuif aqjir jeq jav la laer hawgeuf lar kar-eu. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 18-eu lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq dawq-aq, yawqdawq navluf, bofzaq yawqdawq navluf, sanqbof tiq toeq-anr nae mqmir byov-ir khawf maqya byov-ir-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq nar, dawqdawqzaq tiqdawq-anr nae dawqtsuif jav-awr, Miqyaer-euq dawq-aq byov-ir maqbaw-a. Mqmir byov-ir khawf Miqyaer-euq dawq-aq maqbyov-ir-a laer aertaq-euq mae. Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Ardanq bae-eu dawq-aq Miqyaer. Aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer heughaq aqjox-eu gar Miqyaer laer aer la? Miqyaer laer aer-eu heu-aq, haqkhoergar danrtav jawrshar kaq-anr Miqyaer laer kur-eu aqbur zaqguq khoerghaq-anr aermawf-eu maqngeur-a de. Khoergar gawqjawq-anr aqbur Miqyaer laer kurtaq-euq tiq ghaq jawr nga jer. Khoergar aermawf-eu maqngeur. Aerkhawf Miqyaer laer aer-eu heughaq zawr muiq-awr, zawr huiq-awr, zawr gm-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq yawhuiq mae, Miqyaer-aq yawgm mae laer ngar aernaeq nya. Aqdui Miqyaer-euq zaq, Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Miqyaer-euq zaq pyeufnya-eu mae. Miqyaer laer aer-eu Miqyaer heughaq yawmuiq mae laer aer ngae, bae-euq Miqyaer, bosav-eu Miqyaer, bibuq ir-eu Miqyaer ghaq mae. Nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr bae-euq ghaq Miqyaer heughaq mae de. Aqdui-anr bosav-anr nae bidaef naeqlaf-eu heughaq mae de. Naef saqdaq iqbax-anr nae shiqbuir lanma-anr nae bibuq ir naeqlaf-eu ghaq Miqyaer heughaq mae de. Miqyaer heughaq aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Miqyaer laer aer ngae, yawhuiq yawmuiq taef-aer maqngeur. Yawmuiq nar smqba Miqyaer, yawhuiq nar smr yawq Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae, haeq smr yawq Miqyaer-euq lafkhoer, Ermaqnoeqlar aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aer-eu heu, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer heughaq, nawr Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-eu garkawv siqnya-awr, nawr yapuq yamawr-eu, nawr yadeuv luf-eu, nawr yashaq yadaq luf-eu shaqzanq yawqjeq navluf-anr ghaqler nyani nawq-anr cawba naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-aq yawmuiq taef-aer maqngeur, Miqyaer-aq yawhuiq mae. Miqyaer-aq yawmuiq yawhuiq taef-aer maqngeur, Miqyaer-aq yawgm Miqyaer-a. Yawgm Miqyaer laer aernar, Miqyaer-aq smrtif Miqyaer nga. Smrtif Miqyaer aer-eu-aq, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar mae. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Yawshawr Saflar-euq naef lafkhoer cawqcawq-eu jeq, aqdui naeq-aer jav nar, aqdui guv khar maqza, aqdui khanqlanr khar maqza, aqdui noeqshaq khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, smrtif Miqyaer heu-aq, smr yawq Miqyaer, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer-aq, zawr muiq-eu Miqyaer, bae-awr bosav-awr bibuq ir naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Haeq teumirnae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer aqsurghaq la laer taqngaer de. Smqba Miqyaer, bae-awr bosav-awr bibuq ir-eu Miqyaer, smr yawq Miqyaer, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer, smrtif Miqyaer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer, Yawshawr Saflar-euq lafkhoer aqdui naeq-aer jawrle taq-euq mae. Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui, aqdui laer aer ngae heu, aqdui tsawrhaqzaq-anr aermawf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq heu aqjeq la? Tsawrhaqzaq heu jeqzaq-anr dur mae laq? Jeqzaq lof-aer taf-aq maqpoeq-a laq? Tsawrhaqzaq heu armyuf-anr nae lar-euq laf laq? Armyuf-anr nae lar-eu maqngeur-a de. Armyuf-anr nae lar-euq nar, armyuf navtaf-anr maqpoeq nya. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae oe-euq mirnae, Miqyaer-euq shaevdzeuf za-eu le. Teumirnae aqdui-euq yawpoeq-aq, Miqyaer-euq yawpoeq aqdui-euq lafkhoer zataq-euq mirnae, aqdui jeqzaq lof-aer maqdur. Jeqzaq lof-aer maqdur heu-aq, aqgar nae siqlar la laer aernar, tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr nga. Tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr aer-eu-aq, ardanq bae-eu lawv-aq, haeq heu mawrdo. Mawrdo heu arsaer 32 laer aer nga cawq. Aqlaf aqkuir myavnuiv naqbawr arsaer 32. Arlawq, mawrdo heu lafnyir paw heu ardanq bae-eu lawv. Nyiq lawv tiq lawv aqjeq nga laer aernar, tsawrhaqzaq heu nuima baw nga. Arlawq, nyiq lawv tiq lawv-aq nuima. Nar nuima-euq lafkhoer nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev-anr nga. Smq lawv tiq lawv aqjeq nga laer aernar, saflar nga. Arlawq, saflar heu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer bae ngae, mirtsaq saqjaev yur-awr nae tsawrhaq-anr taev-euq nar, aqyawf-euq saf baw-anr naeq nga laer baw-anr naeq ngae tiqjawr, aqdui saf ghawrlar-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui tsawrhaqzaq-euq lafkhoer saflar anr le nga. Saflar heu nga, Miqyaer aqyawf-euq bae anr naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq saflar baw anr naeq-euq mirnae, Miqyaer aqyawf jawrgar bi ghof khoflar mawf-eu mae. Haeq heu mae, Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-eu aernar, mawrdo navmaqtser-aq, nuinoeq nuima, nuima-anr saflar baw heu. Haeq heu mae, jeqzaq-anr nae aqjeq beugar nga aernar, jeqzaq mawrdo baw law hawrkhawf, nuima par baw law hawrkhawf saflar maqanr-a de. Jeqzaq saflar maqanr-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq arnav jawf, arnav doer, arnav teq, arnavni maqbyan law hawrkhawf ni-euq tsawrhaqzaq saflar baw-eu mirnae, Miqyaer-euq shaevdzeuf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq saflar mae. Saflar heu lafkhoer mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle mawf-eu, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, aqdui-euq saflar-euq lafkhoer jawrle-awr nae, aqdui-euq saflar hawr-eu Miqyaer-euq saflar cawqcawq duq pyeuf-eu. Teumirnae tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr nga. Aqjeq jeq laer-a laer, lafnyir lawv, lafnyir lawv nar, mawrdo, arlawq, nar nyiq lawv tiq lawv nar, nuima, arlawq, nuima lafkhoer nuinoeq nuisawr-anr, nuidur nuilov-anr, awr nae nuikhanr nuitsaev-anr-eu mae. Nar smq lawv tiq lawv nar, saflar baw-eu mae. Saflar heu ardanq bae ngae Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-eu heu, saflar heu Kalizaq geuflar naeq-aer Miqyaer naeq-aer tsoftsaf lar-euq. Aerkhawf tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr taef-aer maqngeur. Smq yaw aqtsawr nga. Smq yaw aqtsawr laer aernar, aqjeq-anr aermawf la aernar, haeq heu smq yaw aqtsawr heu baqdanae nga. Tsawrhaqzaq coq-ir-euq, Miqyaer nae ghawq-ir-euq, iqnan Miqyaer-euq zaqma laer aerkhawf ni-euq, Miqyaer nae aqjox ghawq-ir nya nga laer aernar, haeq heu smq yaw aqtsawr baqdanae ghawq-ir nya nga. Smq yaw aqtsawr aqjeq jeq-anr aerla aernar, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu naef saqdaq, erbav murjur jur ler ngae, arsiq dzaq-awq laer aernaeq-eu mae. Miqyaer lof-aer durlar taef-a. Yawqjeq navluf siqnya lar mae. Aerkhawf naef saqdaq khoer-aq, tsawrhaq-euq smq yaw aqtsawr-anr ghoe-awr nae murjur jur-eu gar, tsawrhaqzaq tawvler-euq mirnae, tsawrhaqzaq coq-ir-euq mae. Tsawrhaqzaq naef saqdaq nae bishuir tawv, naef saqdaq nae aer-eu lof-aer tiqjeq maqpyeuf lar. Miqyaer lof-aer pyeuflar taef-a laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-euq shaevdzeuf aqghaer bae anr taq-euq khoer, par byov-ir-awr, par teq-ir-awr, par cawv-ir-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae ghawq-ir mae laer, Lormav sanqbof deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq mae. Heu smq yaw aqtsawr laer aer gar nae aqgeu yaw la, aqgeu jeq la, nawr Miqyaer-anr nae bi ghawq-ir paq-aer nawq-anr gheuluf-eu. Teumirnae taqngaer de, haeq heu iqnan keuvni naef saqdaq, haeq heu smr jeq-anr zmq-awr nae murjur jurlar luf-a siq. Tsawrhaqzaq heu smq lawv aqtsawr taef-aer maqngeur-eu, smq yaw aqtsawr, smq yaw aqtsawr taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq smr jeq aqtsawr nga. Smr jeq aqtsawr aer-eu-aq, tsawrhaq smr jeq jawr nga. Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq, Kalizaq geuf-eu tsawrhaq, hawr-eu Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq, nawr aqgeu jeq le? Nawr aqgeu jeq le? Kalizaq maqngeur-eu law hawrkhawf taqngaer de, Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Yawqgar navluf jawr, nawq-euq dawqpae jawrluf mae. Aqyawf-anr hageuf-awr nae Kalizaq pyeuflar-awq. Nawr Kalizaq geuf-eu deuq aqgeu deuq-anr aermawf nga laer aernar, ngar Kalizaq ma laer aer khawf, aqdir aqmar daefpov daefpar maqmr ni, daefzir maqpar lar-euq gar nae mawrlar-eu mae. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, daefzir yamuiq yapar lar-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae tsawrhaq smr jeq jawrgar nae Kalizaq maqngeur-eu, Kalizaq geuf, Kalizaq pyeuf-eu nar, aqyawf-euq daefzir muiqlar parlar-eu mae. Dzeurlaf ngae dzaqnyawq dawryaef-eu jeq, Kalizaq pyeuflar-eu nar, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr ghaqler-awr, dzeurlaf ngae-aq, yaeqbawq saerlu-aer jawflaf ni daef-eu khoer, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Kalizaq pyeuflar nar, shawrjaev ni daefnya-eu mae. Hae, Kalizaq pyeuf-eu deuq naeq-aer mae. Miqyaer yawqgar navluf jawr mae laer taef-aer maqngeur-eu. Aqyawf-euq lafkhoer jawr, Miqyaer-euq baoq lafkhoer aqyawf naeq-aer jawrluf-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq mrnya-eu mae. Teumirnae, nawr Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer siqnya ma laq? Miqyaer aqdui, Ermaqnoeqlar aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aer gar, Miqyaer aerghaq-awr, aqdui tsawrhaqzaq aerghaq-awr, naeq-aer laer aer-eu heudawq, Miqyaer aqsurghaq naeq-aer jawr nar, khoerghaq guiqlanq za-eu mae. Miqyaer aqsurghaq naeq-aer jawr nar, khoerghaq nuisar za-eu mae. Miqyaer aqsur surghaq naeq-aer jawr-euq jeq la? Yaerbof yawoer khawf muiq-a, yaerbof yawshuif khawf muiq-a. Yaerbof yawoer, Miqyaer Aqdaq naeq-aer canle-euq mae. Yaerbof yawoer lafkhoer, Miqyaer Morseq naeq-aer jawr ngae tiqjawr, Morseq zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, ghawqmya jeq mrdov laf nya-euq mae. Iqmalavshav yawner, iqmalavshav khawfni-euq pavlar-awr nae, arlawr nae bitov-eu tsawrhaq deuq guiqshuir arlawr kartur naeq ngae hawngae tiqjawr taqler-eu mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, duqkhanq-anr binyaef ur-euq khoer, kuv-anr binyaef ur-euq khoer, arsaq saqlar ngae-aq, sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer Daqbir naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf navmaqtser nyiq manr gordzaeq-eu Gawrliryav-anr khawf aqyawf deuvghaq nya-euq mae. Miqyaer Pawrluv naeq-aer jawr-eu mirnae, Siqlav naeq-aer tiqkawv lof-aer kuv binyaef-anr ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr-euq mae. Khavjeq-aer ghae-eu jeq yamawr-euq mae. Miqyaer Beqtuvluv naeq-aer jawr-eu mirnae, uqcif paw Beqtuvluv kuv khoer panlar-awr nae yacan dov ghae-euq mae. Teumirnae Miqyaer yaerbof yawoer khawf muiq-ar, yaerbof yawshuif khawf muiq-ar, Miqyaer jawr ngae tiqjawr, Miqyaer jawrnaeq nar, Miqyaer baoq yamawr-eu mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer nawr siqnya ma laq? Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer siqnya ngae tiqjawr, nawr guirdeuv yadeuv jeq-anr ghaqler mae de. Nawr aqgeu jeq-anr deuvluf le. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer siqduq-awr nae deuv ngae tiqjawr, nawr deuv ghaq nya mae de. Ermaqnoeqlar laer aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu oeqdawq tiqdawq. Miqyaer jawr-eu aer-eu heu smq tiv jav nga. Ardanq bae-eu tiv-aq, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Paqlaqdawq aernar, omnipresence laer nga. Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer khawf jawr-a de dawqpae de. Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mirnae lawr. Teumirnae aqdui guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer yawqgar navluf jawr, maqjan-eu tsawrhaq dawqpae jawr-awr nae, maqjan-eu tsawrhaq khoerghaq-anr khawf toeqciv nya mae. Ardanq bae tiv, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae, omnipresence. Miqyaer jawr-eu nyiq tiv tiqtiv aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Kalizaq pyeuflar ma, Kalizaq geuflar ma laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq zaq Kalizaq-euq lafkhoer jawrle ghaq-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Kalizaq pyeuf nar, nawr-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-awr nae, Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrle-euq mae. Heu-aq paqlaqdawq aernar, indwelling presence, nawq-euq lafkhoer jawr-eu Miqyaer, Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Nar, smq tiv tiqtiv par jav nga siq. Yawqgar navluf jawr-eu taef-aer maqngeur, Kalizaq-euq lafkhoer jawr-eu taef-aer maqngeur. Smq tiv tiqtiv aqjeq nga aernar, baoq lafkhoer jawrle-awr nae, khavjeq-aer ghae-eu jeq mrdov laf-eu, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yamawr-eu, nargawr taqler-eu, bisiq bimawr-eu jeq mrdov laf-eu, naef-anr taedov, Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae jawrle-awr nae Miqyaer-euq gar mrle-eu nargawr bi taqler-eu, khavjeq ghae jeq mr-eu. Teumirnae smq tiv tiqtiv heu-aq aqjeq laer aer nga laer paqlaqdawq-anr nae aernar, manifestation presence. Teumirnae haeq heu mae. Kalizaq lawkhawf ni-euq Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni jawrle-awr nae gar mrle-awq laer aqyawf-anr tanqshar ngae, Miqyaer cawba naeqlaf nya mae de. Teumirnae Ermaqnoeqlar laer aer ngae, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer arsaq saq-eu dawq, arsaq saq-eu dawq mae laer aer-eu dawq, aqjeq dawqtsuif jav la aernar, Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu paq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu dur laer aer-eu maqngeur-a de. Khoerlof nar yawduq maqbaw nya. Dur paq laer aer-a. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq dawq-aq, jawr-eu dur jawr-eu paq laer maqngeur-eu. Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae mae laer aernar, yawduq bawni Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Yawduq bawni Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Yawduq bawni Miqyaer cawba naeqlaf mae laer jan-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer yawduq baw ma laq? Yawduq baw ngae tiqjawr, nawr khavbaev yawkan pyarlar-awr, nuima maqsar-eu sarlar-awr, nuima maqmuiq-eu muiqlar-awr, jawrsar maqdov-eu jawrsar dovlar-awr, ghaq maqkhav-eu ghaq khavlar taef-a. Nawr Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer siqnya ma laq? Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aer ngae, heulof siqduq ngae, aqdui lafkhoer haeq heu nyiq jeq ya anr lar. Ardanq bae-eu jeq-aq, guv-eu jeq, Miqyaer-anr guv-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima lurboq ni ghae-eu jeq. Aqjeq mirnae guv-eu jeq ya anr lar la aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae, aqdui maqmuiq-eu jeq noeq, maqmuiq-eu jeq ngaeq, maqmuiq-eu jeq mr-eu laer ghae ngae, tiqghaq-iq maqmawr, tiqghaq maqsiq nya khawf, Miqyaer mawr, Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer ghawqshaq ghae-awr, Miqyaer myavbir dov-a laer Miqyaer guv-eu jeq anr-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq maqnoeq, maqngaeq, maqmr peuq-a, maqmr mawf-a. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq ma laq? Nawr Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq nar, Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuf mir-a. Yaerbof yawoer yaerbof yawshuif lafkhoer Miqyaer zmq-eu tsawrhaq, tsawrhuiq tsawrma deuq aqjox ghae la laer tiqdawq taef-aer ya aer nar, aqyawfmaf Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq mae. Nawr lawr nae, nawr Miqyaer guv-eu tsawrhaq ma laq? Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer siqduq ngae, haeq heu tiqjeq anrlar mae de, Miqyaer-anr guv-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq nga laer aernar, nuima lurboq ni ghae jeq. Nuima lurboq ni ghae heu aqjeq mirnae anrlar laq? Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer siqduq ngae, nuima lurboq ni ghae-eu jeq aqjeq mirnae mrlar la laer aernar, aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf yawmuiq jeq mr nar, aqcawq nae binoeq poeq mawf mir-a nawq, binoeq muiq mawf mir-a nawq, guiqlanq huiqma yawnya nga bi jaceuq mawf nya. Ghawqmya ghaq yawmuiq jeq mr mawf-eu khawf, Miqyaer gar mr mawf-eu khawf, tiqghaq ngaq-anr maqjaceuq lar nga laer nuinyir nyir-awr nae maqmr mawf-a, laejae-eu nuima maqkeuv-a. Aqjeq mirnae la aernar, aqyawfmaf tsawrhaq nae bi jaceuq, tsawrhaq nae bi noeqpoeq, tsawrhaq nae bi noeqmuiq-eu laer taef-aer sharnoeq-eu mirnae, haeq ngar aernaeq nya, nawr haeq laer noeqtaq-awq. Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Ngar yawmuiq jeq mr-eu heu-aq, tsawrhaq bimawr ni navmaqtser Miqyaer bimawr ni, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu navmaqtser Miqyaer mrnaeq-eu ma. Miqyaer nuikhanr shir nar ngar laqkhaq caer ma. Tsawrhaq maqjaceuq khawf Miqyaer ngaq-anr jaceuq mae. Tsawrhaq maqnoeqmuiq khawf Miqyaer ngaq-anr noeqmuiq mae laer nuima lmrboq ni nuima zifdan ghae nar, nawr yawmuiq jeq mr-eu nymrgawq maqgawq-a. Yawmuiq jeq mr-eu yawdoer maqdoer-a. Teumirnae taqngaer de, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Teumirnae heu siqnya-awr nae Miqyaer-anr guv-awr nuima lmrboq ni zifdan ni yawdaef daef-awq. Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae aqdui jan-awr nae yawdaef daef kar-eu. Haeqgar Miqyaer-euq dawq narhaq-anr nae jan-eu tsawrhaq khoertav, yawqghaq navluf khoertav, laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-ur.